So atupere muluzi ni sogolero wa masomphenya chimene tikupempha ife nchoti asansokoneze a DPP a Suleiman akhala kupanga zinthu zawo zimene akudziwa kuti wangapange kuti zathandize kuti awine 2025 elections. Tikudziwa momveka bwino kuti atupere ndi chipani chake cha UDF sanayambe athamangisidwa mboma. Mboma anachita kuchoka moberedwa ndi a DPP. Ndipo a DPP akhala mboma ndipo anachita chothamangisidwa. Ichi ndi chinthu choti takumbusa Malawi kuti athe kuzindikira kuti akamamva mabodzi a DPP apano azizindikira kuti DPP sinachoke mboma mwakufuna kwawo koma inachoka mothamangisidwa. And atupere muluzi he is capable to do everything to help this nation. From the beginning atupere muluzi akupita convention ya UDF. A DPP omwewa anabweresa mabodza omanena atupere muluzi agwirizana ndi MCP. Mapeto ake Amalawi wonse anazionera okha umboni ali nawo kuti atupere muluzi ndi MCP sanagwirizane konse ule pang'ono. A DPP omwewo anamwitana atupere muluzi kukambirana kuti akhale pamodzi aendere limodzi chisankho cha 2025. Malawi aliyense akudziwa kuti DPP omwewo anayitananso a UTM kukhala nawo pansi kuti akambirane nawo aendere limodzi chisankho cha 2025. Sanamvane nawo a UTM, sanamvane naye atupere muluzi ndi UDF. Zonse zimene zinatuluka aliyense anaona kuti dyera lili ku DPP. Tikakamba za Chenyansa amene atupere muluzi anachula nonse mukudziwa kuti anali mkulu wa za chisankho cha 2019. Zimene zikuoneseratu kuipa konse kwa DPP kuti mipando akakhala mboma amayika masapota awo. Chifukwa a Chenyansa anakhala kuti si sapota DPP samayenera kuyimira DPP nthawi ino. Amakhoza kuyimira ka independent kapena kuyimira chipani china chake. Koma apa zikuchita kuoneseratu kuti 2019 zinali zoona kuti unachitika umpanda wa chisankho. Pazifukwa izi ife tikupempha Suleiman ulendo yamba anayankhula kumunena atupere muluzi. Atupere muluzi mukumbukire kuti nayenso ndi Malawi ofunira Malawi zabwino, ofuniranso dziko lake zabwino. Kuyankhula kuti munthu wina wakula si chimo. Andizoyankhula kuti apita Mutharika akula anayamba si atupere muluzi. Nonsenu atolankhani muli ndi umboni muli ndi akilipi a gavana wawo Mchacha. Mchacha anayankhulanso kuti asiye apita Mutharika akula. A Suleiman anazimva zimenezo sanamuyankhe Mchacha. Koma tikudabwa kuti akunena atupere muluzi kumvera chisoni atupere muluzi kumvera chisoni pita Mutharika kuti akula kukakamizidwa. Akuchita attack atupere muluzi. Atupere muluzi akuyankhula zinthu za ziko popanga kampeni kwaunikira Malawi vuto la Chenyansa suti akuanena Chenyansa koma kwaunikira Malawi. Atupere muluzi sana lakwise mene Malawi iliyense akukayikira sogoleri wina ndi wina kuti awe angayendese bwanji. Pali anthu ambiri amene akhala za Chenyansa even ine ndemwe koma sinavi wa Suleiman akukamba zoti wakuti akunena zakuti za Chenyansa. So poyankhula zimenezi atupere a Suleiman ayankhula mawu onena kuti atupere muluzi anapasidwa ndalama ndi a MCP kuchokera kwa Sembeleka. Tatokoza kuti a Suleiman achula mayina anthu amene anabweresa ndalama. Ndefe tikuwapasa a Suleiman 7 days kuti atipase umboni kumene atupere muluzi analandira ndalama ndipo ndi ndalama zingati ndipo ndi Asembeleka anakomana kuti kupasana ndalama. Asapange kampeni ofuna kuwina chisankho kuipisa mbiri ya munthu ndi kulakwa. Anene zimene azapangira Malawi akalowa mboma 2025. Ndikhulupirira Suleiman iso nthawi imene DPP imathamangisidwa mboma 2019 amene Malawi tonse timamacha anali ku DPP. Kodi samayankhula chifukwa chani? Ichiso ndawunikira DPP kuti a Suleiman asamayankhule kwambiri pano. Akhoza kukhala kuti mwinaso akuapusisa mwina akudyaso kwabwino ku MCP ndiwo. Ifeso tili ndi funso kwa Suleiman. Adziwa bwanji kuti Asembeleka ndi amene amapereka ndalama zochokera ku MCP. Ndi pamene sefe tukayikira kuti mwina nawonso analandirapo ndalama zochokera ku MCP kuzera kwa Asembeleka. Adziwa bwanji ngati sanena siku limene Asembeleka anapereka ndalama kwa atupere muluzi within 7 days. If our friends of atupere mogwirizana ndi Malawi wonse
akufuna kuziwa chilungamo tili okonzeka kupita kunyumba kwa Suleiman kukatenga iwo mpaka natiperekeze kumene kuli evidence imene atupere Muluzi anatenga ndalama kuti anazitenga kuti. Andi chinthu china chimene chotidabwisa ku Southern Region kuno chipani chimene chiliko si cha UDF chokha, kuli zipani zambirimbiri, and UDF stronghold yake is Eastern Region, DPP stronghold yake ndi lomwe side Mulanje, Cholo, Chilazulu. Mutati muonesese kuchokera ku Mulanje, Cholo, Chilazulu kuli zipani zingapo kuphatikiza ndi DPP yo, kuli UTM, kuli PDP. Tikudabwa tisa kuyankhula za zipani zimene zifuna kugawa mavoti akulimbana ndi atupere Muluzi. Zonsezi zimene zikuonesa kuti atupere Muluzi ndi pangolini amene akuonesa kuti akhoza kutenga dzikoli ndi kulamulira. Chifukwa munthu samayankhula kwa munthu amene sali woopseza, amayankhula kwa munthu amene ali woopseza. Atulusa malizatse mabalomita awo abodza pakatipa kumayipasa UDF 2%, UTM umayipasa 10%. Ndetu kudabwa bwanji kuti akulimbana bwanji ndi wa 2% kusiya akulimbana ndi wa 10%. Ndi zimene zikuti pasa kuti zonsezi akutulusa zinthu zaboza, koma nkhani yayikulu ndi imene ndoti Suleiman asiye kulimbana ni nzathu. Fampena kumupseza nzathu ndoti ifenso tili pa chiopsezo. Ndefe tikwapasa Suleiman 7 good days yokuti atipase evidence poti wakuti samanena zaboza aonesede Amalawi kuti akunena zoona. Zikomo kwambiri.